Aga millest ma tahtsin rääkida, on tegelikult see, et korraks sellest, kuidas me oleme oma haldusalas üles ehitanud ka seda IKT eelarvestamist ja IKT lisataotluste esitamist. Ja võib-olla see nüüd natukene puudutab, need näited, mis ma toon, puudutavad tegelikult järgmise aasta lisataotlusi, ehk siis seda protsessi, mis me sellel aastal tegime. Aga meil on koos Margusega mõtteid selle kohta, et kuidas järgmistel aastatel ka teid peaks sellesse protsessi paremini kaasema. Et küsimus on siis selles, et kui palju itti täna kogu meie haldusalas üldse tehakse, mis see maksma läheb ja millised meie võimalused seda siis koos ühiselt paremini teha. Aga kõigepealt siis lihtsalt väike meeltuletus, et meil on jätkuvalt maailma kõige suurem eestikeelne haldusala. Meil on ligi 80 organisatsiooni ja see arv pidevalt kasvab, et selle aasta sügiseks peaks jällegi vähemasti üks kuus kool tööd alustama, see on siis Kohtla-Järve gümnaasium. Ja sihtasutustena ka Tallinna Euroopa kool, mis on klapis toodud nüüd ametlikult alles, kas oli eelmine aasta või oli võime see aasta. Just tegutseb alles 1. jaanuarist, nii et see arv tegelikult ka on pidevas muutumises. Ja Haridusministeeriumi ja meie kogu meie sellise visiooni kohta, mul ei ole praegu panna paremat slaidi kui see, mis ütleb seda, et meie haridus ja teadus on kogu meie arengu aluselt, aga seda me kõik teame, et me oleme hetkel välja töötamas uut haridusstrateegiat. Ja tegelikult mul on hästi hea meel, et sinna digioskuste osa on üks selline essentsiaalne suur osa, mis saab olema ka selles strateegias ilusti adresseeritud, nii et kui te vaatate seda pilti näiteks poolelist aasta pärast, siis te näete siin juba tegelikult palju suuremat ja ilusamat visiooni. Ja veel, et hästi lühidalt siis, et mis me täna oleme siis nagu teinud on see, et meil täna hetkel kehtib strateegilise dokumentina 2016-2019 IT-arenduspõhimõttel. Ja see on hästi sellised nii-öelda lakoolised eesmärgid. Ma võtsin välja selle slaidi, mis näitab seda suurt hariduspilve ja pilti, mida te kõik olete näinud. Aga miks ma seda lihtsalt välja tahan tuua, on see, et see on tegelikult veel see dokument, mille järgi me täna tööd teeme, mis ütleb seda, et me teeme korda suured registrid, et me ühendame kutseregistri ehise, eks ole, ja me loome haridusportaali, kus on haridusportaal, on tegelikult täna olemas, me ei ole seda välja reklaaminud, aga kes tahab, saab praegu minna edu.ee ja seal on esimene selline MVP või esimene draft sellest portaalist on olemas. Täna hetkel ei ole live keskkonnas võimalik sinna sisse logida veel, aga ka see võiks õige pea muutuda ja järgmisest nädalast alates tegelikult saavad seal avalikuks ka kutsepoja ja oska valdkondlikud lehed, mis siis laiendavad seda, tunduvad selle portaali kasutusvõimalused, et järgmisest tadalast on kuskil 200-250 lehekülge seal või lehti nii-öelda seal juures. Aga ja see on nagu nüüd see slaid, et kuidas me siis nagu oleme siia nii korraldanud kogu seda valitsemisala sellist nii-öelda ka sellist ühelt poolt ikkate korraldust, aga teisipidi ka seda nagu seda suuremat pilti natukene, et te iga üks vaatate oma kooli sees ja hinnate neid võimalused, kuidas te saate oma IKT paremini korraldada, aga hästi suures pildis on siis nii, et meil on olemas selline koht nagu digipöörde koostöökoda, mis on tegelikult mitteformaalne selline nõukoda, kus on erinevate siis institutsioonide õpetajate esindajad, õpilaste esindajad, seal on koolipidajate esindajad, seal on kohalik omavalitsust esindajad, seal on erinevat osapoolt esindajad koos ja tegelikult see teemade ring on nagu laiem. Ka kõik võimalikud e-teenused ja kõik võimalikud näiteks sama koolide toetamine, kuidas me saame toetada koolide ja digipöörde elluviimisele, kõik sellised teemad. Ja see teemade ring on palju laiem tegelikult, aga muu hulgas üks on ka see, et see sama HTM-teenuste poliitika, et tegelikult peaks ka see olema see koht nõukogu, kes nii-öelda saab hästi laial skaalale selle kõrgel tasemel siis meile nii-öelda anda neid soovituse selleks, et kuidas seda poliitikat paremini planeerida. Et püüame siis ka seda protsessi üle vaadata, et kuidas üldse me nii-öelda seda strateegilist planeerimist ka IT-valdkonnas teeme. Ja üks suur soov, et sa paned ära selle slaidi,
üks uus hooma tegelikult ka teid paremini kaasata. Ühe asja, et sinna siiski ütlemata, see on see, et igal infosüsteemil on meil, igal suuremal infosüsteemil on meil ka oma juhtkomisjon, kes siis tegelikult otsustab nagu selle kitsa infosüsteemi seest asju. Aga ja me täna oleme siis teinud nii, et alatavatelt asutustelt ja eelmisel aastal koolid ja sellel aastal mitte, oleme küsinud ka siis neid ideid ja mõtteid, et mida te siis teate, et mida on nii-öelda mõistlik järgmise, ütleme siis selles konkreetse asutuse vaatest järgmise aasta või järgmise 4 aasta jooksul juba ära teha. Et see on see sama see ideede porja selekteerima korda aastas, aga mulle tundub, et see võib olla jah, nagu tänases olukorras on piisav. Ja sellepärast me oleme täna välja töötamas uut IKT-strateegiat. Uut 5 aastas sellist nii-öelda nagu perspektiivi, mis annaks meile tegelikult võimaluse siis oma tegevusi kavandada. Ja nüüd ongi see küsimus, et kuidas teie sellest saate osata? Et siin on see, ma saan aru, et juba tuttav keskkond teile. Kuidas? Number on teine, jah. See on nüüd 3-kohaline number, jah. Et minge sinna Slidosse ja pange oma mõtte kirja, kuidas te hindate, mis on see viis, kuidas teie saaksite kaasa rääkida. See on tegelikult kaks sellist võimalust, kuidas kaasa rääkida. Üks on siis see, on see diskussiooni koht. Pange oma diskussiooni hinnalt või nii-öelda see arvus kirja sinna, et kuidas teie saaksite paremini seal selles osaleda. Sest et ilmselgelt me peame järgmises strateegias minema natukene konkreetsemaks ja me peame tooma välja võib-olla ka need konkreetsed suunad, kus me näiteks tahame näha seda kõige suuremat läbimurret. Ja uskub mind, kogu haridusministeeriumi tegelikult töötab lõpuks selle nimel, et selle kogu meie teenuste või kõikide nende eesmärkide keskmiseni tegelikult õpilane. Ja ka teie, kes te olete koolide esindajad siin, teie olete selle lõpilasel kõige lähedal. Ehk on tegelikult täiesti mõistlik ja täiesti nagu elementaarne, et teie ideed ettepanekud saavad selles protsessis hästi suure tähelepanu osaliseks. Vot, siis seda pilti me kõik teame, sest et seda loetelu me kõik teame. Mis meil kõige suuremad põhiregistrid on EHIS-ETIS tänapäeval kutseregister veel mõnda aastat, aga oleme EHIS-e kahe arendamistel täpselt sellises faasis, et paari 3 aasta pärast on meil võimalik öelda, et meil on olemas EHIS-2. Vabadus, EHIS-2 on küll tegelikult ilmselt olemas juba nagu selle aasta lõpuks sellise nimega infosüsteem, ainult et tema funksionaalsus on vähene, aga aasta 2023 lõpuks peaks siis olema EHIS täiel määral olla EHIS-2 valmis. Ja mõne aja pärast oleme ka selles seisus, kus meil seda kutseregistrit enam ei ole, kus on siis kutseregistri andmed integreeritud sinna samma hariduse infosüsteemi. Ja ma arvan, et selle EHIS-2 ettevalmistus, kui ma vaatan haridusministeeriumi poolt, et see ongi võib-olla olnud üks kõige suurematest projektidest, mis meil 4 aastal on nii-öelda nagu, mis me oleme nagu ära teinud. Ja kindlasti hästi suur töö on olnud selle haridusveebi MVP siis selline käivitamine. Nüüd kui te küsite, või jah, ma saan arvan, et ei küsi, aga ma arvan, et oleks aus rääkida või peegeldada seda, mis on meie väljakutsed. Need on siin. Ma ei tea, millised teie mõtted tekivad sellel, mis peegeldus te sellele saaksite jagada? Olete te nõustanud teile? See praegu minu toimub. Kuidas teile tundub? Killustatus. Tohutult on ju programme, millega me tegutseme ja palju see ühidu ja siis tehakse jälle hooldusi ja mida igades, et iga päev on puhtunud nende tõrgetega ju kokku. Absoluutselt. Et see on, noh, ilmselgelt ka, ma arvan, et see paratamatus mõneti, mis kaasnud on sellega, et need erinevaid
erinevad nagu tükke on nagu hästi palju, et ja seda isegi, selle kohtu isegi nimi olemas, ma arvan, et Margus, nüüd sa saad öelda, kas sa peaksid eksemi läbi selle küsimusega mitte, kui ma ütlen, et selle nimi võiks olla mikroteenused, et mis tähendab seda, et meil on hästi palju erinevad tükki igal pool. Aga Meeli, sellega on nii, et sina tegelikult, ja see ongi tänane suud, et meil on hästi palju erinevad mikroteenused. Ja see on nagu täiesti ametlikult tunnustud suud. Ainult, et see probleem on selles, et sa teid sina tegelikult kasutajal ei peaks teada, et see taga on mikroteenused. See peaks olema nagu nende tehnikute teema. Sina peaksid nägema ühte ilusat keskkonda, mis sul nii-öelda kõik selle probleemina ära lahendatakse. Aga kahjuks täna ei ole nii, jah. Kahjuks me kasutame üksikisikuna kõiki neid teenuseid igaühte eraldi. Ja siis kasutame mõtlema, et mis paganab mikroteenused. Aga olen nõus sellega täiesti. Aga hästi veel, kui sa vaatad nagu kosmoses seda, siis minu mõelest on nagu haldusalas, et kui me selle ehise kahe ja sellega seotud keerukus välja jätame, siis ongi kaks suurt probleemi. Üks on see sama teenust jätkuv konsolideerimine. Ma tegelikult ka mõtlen seda, et me ei peaks tegelema nagu nende asjadega, mida keegi teine teeb paremini, kui meie teeme, kui meie ise oskame teha. Ja me ei peaks nii-öelda raiskama maailma, kulutama aegama selle peale, et meie väärtus tõenäoliselt, põhjus, miks me kuskil oleme, on see, et me loome nagu selle organisatsiooni jaoks unikaalset väärtust. Ja me peaks selle peale keskenduma, mis on unikaalne. Ja me peaks nii palju nii-öelda seda universaalset asja anna, kui nagu võimalik. Ja teine asja kindlasti on see sama kogu selle tervikuna selle IT juhtimise võimekuse kasvatamine. Ja see on nüüd üks asi, mis ma kohe näitan ka neid slaide, ma tegelikult näitan ka seda, et või räägin ka sellest, et miks me sellel aastal olla koolide käest ei tegelikult küsinud ka eelarve andmeid, IT-kulud andmeid, ja miks me küsinud projekte, on sellepärast, et me saime ühe kogemuse 2017. aastal. Ja selle kogemuse pealt ma tegelikult arvasime, et meil on mõistlik pakkuda tegelikult ka koolidele ja haldusala asutustele sellist toetust enne, kui me uuesti need numbrid küsime. Sest et ilmselgelt oli 2017 aasta andmetel kasutatud, lähenetud kõigepealt see, et meil oli umbes pooled üldse organisatsioonidest vastasid. Teine see, et ma arvan, et kui meil oli seal 30 vastust või 35 vastust, siis oli umbes 40 erinevat lähenemist. Ehk siis ka meie enda metoodika pool. Ja tegelikult tundus aus ka teie aja vastu, et enne kui me teilt uuesti midagi küsime, tundus aus, et pakkuda seda poolt, et panna see metoodika koos paika läbi mõelda ja pakkuda teile tegelikult seda sellist nagu koolitust ja sellist nagu ühist teadmust, et kuidas näiteks kirjutada projekte, kuidas nii-öelda koostada eelarvet, mis komponentidest nad koostavad, eks ole, et mida see on nagu tähele panna. Ehk siis minu sõnum on nagu see, et tegelikult haridusministeerium peab rohkem panustama sellele oma energiat ja meie nii-öelda ühist ressurssi selleks, et seda meie haldusel asutustes kas või IT-juhtimise võimekus kasvatada, et meil oleks ühisem parem arusaamine, mis asjas IT-juhtimine on, ja meil oleksid ühised miigast tööd, võetakse mingi maha peha, ei. Siiski mitte. Kuulge, siin ruumis ei olnud keduruumi, et ma vastan enne. Ei tea. Ei ole, jah? Okei, anyway. Et ühesõnaga, ma arvan, et see on nagu see koht, mida me tegelikult koos Milanaga ja koos Riskaga ja koos Margusega ja ühesõnaga itse haridusministeerium peavad koos vedama rohkem. Ja selle kohta vist on Milanal öelda teile ka uudis. Ma olen natuke rikkul sulle ära, aga ta tahab teid kutsuda ühele suurele seminarile, mis toimub kusagil sügise poole, kus me siis tegelikult käiksime neid samu teemased läbi. Ja võibolla räägisime näiteks sellest, kuidas projekti kirjutada ja mis see projekt on ja kuidas IT eelarvet koostada ja mingid taulised asjad. Et me natuke enegi saaksime sellisele ühisele platformile rohkem. Ja teine asi, mida Milana tahab teile kindlasti öelda koha, aga ma jällegi rikun ära, on see, et ta tahab öelda, et sellised infopäevad või sellised nii-öelda tegevusid võib toimuma sagedamine. Et meil tegelikult tekis ka ühine võrgustik tugevam. Meil on täna teatud võrgustik, aga ma arvan, et me sellised näostajad, kui suhtlemised ja kogulmised on tegelikult see osa sellest väärtusest,
mida me peaksime pakkuma. Ja valitsemisala on siis tegelikult mõeldud siis neid kompoole selles tähenduses siin slaidil. Siis mis numbrid on, millal? Siin on mingid numbrid jooksel, ega siin pommi ära. See on sinule jäänud aeg, mis sa saad rääkida või? Ma pean kiiresti tegema. Tähem küsimust on sul ka alasti sellega. Siin on siis, ma tegin hästi väikseks, et ei näeks. Siin on siis hetke olukord, et meie ikka teie tulud ja kulud. Kulud ja tulud ja summa summarum on meie valitsemisalas kokku siis IKT-ga seotud eelarve. Ja see on ainult asutused, siin ei ole kahjuks koole sees, kuna me koolide pilti ei küsinud sellel aastal. Siis selle aastal meie ATM-i ja haldusala kulud kokku on suurusjärgus kuskil 9 miljonit. Ja sellest 9 miljonist, see on siis koos palgakuludega, sellest 9 miljonist kuskil 2,5 on välise abid, et kuskil 6,5 miljonit jääb siis sellest jääb siis jälge. Vot. Ja ma tean, ma olen natukene nagu hektiliselt praegu nagu neid slaide siin liigutanud ja kui ma enne rääksin sellest, et me peame osta muud strateegiat, siis siin on nii-öelda nagu mõned mõtted selle koha pealt, et mis need näitena need sellised nii-öelda nagu suunad võiksid olla, kuhu poole me liigume. Et hästi selliste nagu suurte pealkirjadega ma kindlasti tooks välja selle sama nähtamatu andmekorje. Et meil on täna hästi suur probleem tegelikult ja ma arvan, et kõik need koolijuhid, kes siin on kõik õppekorraldajad, tegelikult tajuvad seda väga hästi, et kui suur probleem on see, et me peame kogu aeg midagi sisestama kuhugi ja midagi annama kogu aeg mingisugune nii-öelda nagu käsitöö. Selleks, et kodanik peaks nagu teenust saama kasutada, tegelikult ei peaks teenus võiks olla tema üks nähtamatu ja ma arvan, et need on tegelikult hästi sellised, et see andmekorje oleks nähtamatu ja teenused oleks nähtamatu, et see on tegelikult üks suund, kuhu me peame liikuma. Ja teine asi, kus me täna tegelikult üldse ei ole praktiliselt midagi veel pakkunud või oleme alles teinud esimese sammu, see sama õppianalüütika ja siis andmete põhinevad teenused. Ja loomulikult see, et meie taristu oleks nagu mõistlik, see, et koolides ei peaks olema muret selle pärast, et kas mu meili teenus täna töötub või mitte. Ja veel kord, fookus eelkõige ikkagi nagu nendel teenustel, mis on unikaalselt. Ärme tee seda, mis on nagu universaalne. Vot, ja seda tabelit, siin ma tegin veelgi väiksemad numbrid, kuna siin on nagu väga detailselt juba kirjas, et mis kui palju maksma on läinud. Et siin on siis selgelt näha, et kogu meie valitsemisala suurim kulu on ehis sellega seotud teenused. Rahvusarkiivi teenused ka, et rahvusarkiiv pakub sellele numbri sees tegelikult täitsa suurt hulka erinevaid teenuseid. Vot, ja siis juba järgmised, et haldusportaal on siin olnud suurte kuludega ja dokumenti haldus ka tegelikult päris suurte kuludega. Ja lihtsalt veel infoks, et need on siis nagu need projektid, mida me tegelikult sellel aastal taotlesime lisataotlustega. Lisataotlustena meil oleme saanud väga positiivselt tagasisidet selle kohta, et meie suurepärane MKM-i ja rahaministeeriumi ühine komisjon on meie taotlust kõik heaks kiitnud, et tegelikult on 100% nendest taotlustest saanud rahuldatud. Nüüd on veel järgmine etapp, et vaatamaks raha ka saanud. Et taotlused iseenesest läksid nagu hästi, et raha meil ei ole saanud. Aga mida me siis nagu küsisime, on tegelikult siis ehis kahepeale raha, siis ma olen küsinud ITSA õppeinfosüsteemi, see suurepärane tahvel, mida mõni vist teie julgas ka kasutab, või siiski mitte, või ühe kursuse raames. Et oleme siis selle peale rahal küsinud, siis üks asi, mis ära lõpeb, varsti on ITSA optimine magistraalvõrk, nii et mõne aasta pärast saab siis see rõõm läbi. Ja selleks, et see jätkuda saaks senisel tasemel, siis oleme raha küsinud. Ja samamoodi siis mõne organisatsiooni puhul, kus täna see ESF-i kulu on hästi suur, ehk siis komponent on hästi suur, et siis seda juurde küsinud. Ja samamoodi on siis küsinud, oleme raha küsinud selleks, et saada hitsagast, või tema kohas selleks, et saada sisseastumisinfosüsteem uuele või nagu järgmisele tasemele, et teha digipeeglis selline koht, kus teile meeldiks andmeid hoida, kus koolid ka midagi nagu mõistliku oskaksid sellega teha.
ja tegelikult ka see, et see meie poolile ja veebile jätkuvalt kui külas olnud. Ja see on avalikud andmed tegelikult, et tead, selles mõttes saate pärast neid saate pärast kuskilt neid taha ka, et ma arvan, et slaidist, sest ma pärast võtan välja, aga pisemaks läheb järjest. Jaa, ja läheb pisemaks, jah, sellepärast, et see on lihtsalt üks näide sellest, et mis moodi üks projekti taotus nagu välja nägi, et see on praegu tõesti mõeldudki nii, et ei peaks siit nagu peale näha. Vot, ja nüüd on siis, vaatame siis üle õiged vastused, et ma mõtlesin, et ma olen originaalne, kui ma seda ajast liivalt välja pakkuma, aga selgub, et üks inimene enda mind on selle peale tulnud. No võt. Aga vaatame lihtsalt siis nagu välja paistab, et juhul kui midagi. Ma ei tea, mis Liido sul seal on, aga mul on kaks küsimust, mida ma kohe siit sulle küsin. Millest alustada? Ükski ma vastasin, jah? No, kui nad kasutasid minu ruumi küsimust esitamiseks, siis ma verbaalselt esitan sulle need praegu. Aa, mul on ka küsimust, või nii-öelda see üks komponent on siit ka vära jäänud, mingi lõhesel, et okei, nii. Ma saan aru, et minust Liidot siis keegi kasutanud. Ma olen igal juhul pettunud sellest. Aga ma loodan, et parandab kiiresti. Aga ma küsin endas Liidost siis küsimusi. Et kas selle uue elukestva õppestrateegia mustandit ka kusagil näha juba saab? Selle kohta on Haridusministeeriumi veebilehel. On kõige parem ülevaade, kui te vaatate seal strateegilise planeerimise all, et seal on olemas need visioonidokumentid, mis räägivad meile sellest, mis moodi me õpime aastal 2035. Räägib sellest, et just ilutud visioonidokumentis ka, räägib näiteks sellest, et mis moodi see, ma ei tea, mis moodi näiteks kõrgharidus võiks välja näha mõne aja pärast või näiteks mis moodi kutse ja kõrgharidus üksteisega nagu lähenema hakkavad või näiteks kutseharidus ja üldharidus. Et see on hästi sellest huvitavad nii-öelda nagu tuleviku prognoosid, mis eeldab näiteks, et kõrgharidus on vältimatult tasuliseks minev ja nii edasi. Vaadake, lugege, see on tegelikult väga huvitav lugemine. Ja ATM koduleht ei ole kuskil salajaselt. Siis on teine küsimus ka. Kui töörühm on teinud ideekorja või ettepanekud, võiks need koolidele arutusele saata või kokku kutsuda ajurünnaku sündmus? Aha. Jah, mis siin mõeldud on täpselt, aga... Mina arvan, et mina saan sellest niimoodi aru, et tegelikult see on hea ettepanek, et mis iganes teid me korjame või ettepanekuid, siis koolidele arutuseks saatmine on võibolla see päris hästi, aga kui sa juba rääkisid enne nendest üritustest, mis meil on esimene tulemas IT-inimestega koos metsas augustis, siis selleks ajaks kindlasti võime ka seal teha ajurünnaku osa. Jaa, loomulikult avandus palun keegi. Et loomulikult võime teha, ma eeldan, et see oli siis palju selle strateegia poole pealt, et ma tegelikult oleks olnud see küsimus, et kuidas see küsimus, mis see ilmunud sellest liidast, peust liidast on mingil põhjusel, et see küsimus oleks olnud, et kuidas me teid paremini kaasata saame sinna. Et ma saan aru, et vist ei olnud minust liidast seda küsimust näha, jah? Tegelikult, kui vaadate, siis seal olid mingis küsimused, aga seal on vaata see polls ja questions, et äkki te on... Kolm vastust on ka teks olnud. Jah, peaks olnud. Aga ma ei tea, mis ta siis ei näita. Siit. See on see, et tuled omast liidaga. Võt, see on see tehnoloogia, ma ütlen. Võtatake ära see tehnoloogia. Et, no ma ei tea, noh. Sa pead, kas ta minni olen, peaks ettima nüüd appis, et nad ei ole äkki siia... Aa, automaatselt ilmult, jah. Okei, no ma ette selle siis jätkaks vahele, kuna ma oma salasema... Aga kuna meil tuleb varsti lõuna, siis me lõunapoosi ajal vaatame seda Andreses Liidot ja pärast lõunat saan kõigepealt Andrese küsimustele ära vastata, siis ma hakkan Haridist rääkima. Tulge pärast lõunat, ma leitan teile omast Liidot. Just. Aga suur aitäh sulle. Ma järgmisele on väga hea rääkida nüüd kohe mugavalt konsolideerimisest natukene sobib sinu teemaga kokku. Väga hea, jah, aitäh teile ja siis minu poolt veel tõesti seda, et tegelikult teie olete need, kes nii-öelda vahetult selles sündmuste nii-öelda nagu tulipunktis asuvad, et teie ettepanekud mõtted kõik on hästi teretunud ja ma kindlasti saan nagu lubada seda, et me Haridusministeeriumi ja ITSA koostöös pingutame rohkem selleks, et teid kaasutada ja mõtteid nii-öelda ka koguda. Aga aitäh teile veel kord. Ma tegelikult nüüd tõusid püsti.